Tere! Mina olen Kai Kisand ja töötan Tartu Ülikoolis rakkulise immuunsuse juhtivteadurina. Ja täna ma tahaksin teile rääkida sellest, kuidas kujuneb immuunvastus ja kuidas on võimalik immuunsüsteemi mõjutada. Sissejuhatuseks räägime sellest, mis on üldse immuunsüsteemi ülesanded. Et immuunsüsteemi ülesandeks on loomulikult, nagu kõik teavad, kaitsta meid erinevate patogeenide eest. Aga lisaks on immuunsüsteemil veel terve rida väga olulisi ülesandeid. Näiteks eemaldada oma aja ära elanud rakkud vaikselt ilma põletikku tekitamata. Ja lisaks on alati oht, et immuunvastusega kaasneb ka koekahjustus. Ja selle tõttu üks õige immuunvastus on selline, mis samas ei kahjusta oma kudesid ja oma rakke. Aga oluline on meeles pidada seda, et immuunsüsteemi korralikuks toimimiseks on vajalik tasakaal. Ehk siis meil on vajalik tasakaal aktiveerivate ja reguleerivate või inhibeerivate mehhanismide vahel. Meie immuunsüsteemi käsutuses kõigepealt on neutrofiilid. Need on õgirakud, mis hävitavad näiteks baktereid. Siis on meil organismis olemas järgmine hästi oluline rakutüüp, need on antigeeni esitajad. Need on samuti rakud, mis on suutelised sisse võtma erinevaid haigustekitajaid. Aga nende peamiseks ülesandeks on suhelda teiste immuunrakkudega ja suunata immuunvastust. Need rakud on makrofaagid ja dendriitrakud. Selleks, et makrofaagid ja dendriitrakud saaksid edastada vajalikku sõnumit teistele immuunrakkudele, selleks kasutavad nad signaalmolekule, mida kutsutakse tsütokiinideks. Tsütokiinid suunavad ja reguleerivad immuunvastust. Ja on selliseid tsütokiine, mis aktiveerivad immuunvastust ja on ka selliseid, mis reguleerivad. Ja mõlema tsütokiini grupi ülesanded on äärmiselt olulised selleks, et immuunvastus kujuneks selline, mis on kaitsev ja mitte kahjustav. Nüüd edasi on meie immuunsüsteemi varasalves sellised rakud, mida kutsutakse lümfotsüütideks. Eristatakse B-rakke ja T-rakke. Need on siis sellised rakud, mis otseselt mõjuvad meid kaitsvalt. Ja B-rakud toodavad antikehi ja antikehad, nagu kõik on kuulnud, blokeerivad näiteks viiruste sisenemist rakku, neutraliseerivad erinevaid viirusi ja antikehasid loomulikult tekib ka bakterite vastu. Aga tegelikult võime öelda, et ka kõik keharakud on olulised immuunvastuse kujundamises. Iga kord, kui meie organismi rakke näiteks tabab viirusinfektsioon, siis viirusest nakatunud rakud on võimelised teada andma sellest nii immuunsüsteemile kui ka teistele keharakkudele, et selline nakkus on toimunud. Ja väga olulised on loomulikult ka kõik barjäärirakud, nahk ja limaskestade epiteel. Tüümus ehk hargnääre on hästi aktiivne lapseeas ja inimese vananedes see hargnääre järjest taandareneb. Nii et vanades inimestes siis selline T-rakkude tootmine on tunduvalt väiksem kui lastes ja noortes inimestes. Laias laastus eristatakse immuunvastuse, kahte sellist alaühikut, loomulikku ja omandatud immuunsust. Loomulik immuunsus tagab kiire vastuse. See on mittespetsiifiline ja üldiselt sellel vastusel puudub mälu. Ja kui nüüd sellesse loomuliku immuunsuse tekkimise protsessi pisut sügavamalt sisse vaadata, siis eristatakse siin selliseid järgmisi etappe. Viirusinfektsioonide puhul selleks tsütokiiniks, mida toodetakse, on interferoonid. Interferoonid toimivad kohe minutite jooksul peale viirusinfektsiooni saabumist
ja kõigepealt teavitavad interferoonid naaberrakke sellest, et viirusinfektsioon on saabunud, nii et need naaberrakud saavad püstitada barjääre viirusnakkuse vältimiseks. Teiseks saavad interferoonid põhjustada nakatunud rakkude surma. Ja kolmandaks oluliseks funktsiooniks on siin see, et interferoonide toimel kutsutakse nakkuskohta juurde leukotsüüte ehk immuunrakke. Loomuliku immuunvastuse reguleerimine on samuti hästi oluline. Kui loomulik immuunvastus nii-öelda läheb käest ära ja muutub liiga tugevaks, nagu me praegu näeme koroonapandeemia puhul, nende patsientide puhul, kes satuvad raskes seisus haiglasse, siis see seisund ei olegi põhjustatud tegelikult mitte viirusest endast, vaid pigem immuunvastusest selle viiruse vastu, mis on läinud kontrolli alt välja. Nii et kopsudes olevad rakud, makrofaagid toodavad tsütokiine. Need tsütokiinid omakorda kutsuvad sellesse koldesse juurde järjest rohkem immuunrakke, mis jälle sekreteerivad omakorda üha uusi tsütokiine, mis põhjustavad sidekoestumist, veresoonte läbilaskuse tõusu ja selle tõttu hingamisfunktsiooni häireid. Ja sellist seisundit nimetatakse tsütokiinide tormiks. Loomulik immuunvastus on hästi oluline ja kindlasti mõnikord võib isegi sellest tasemest piisata, et viirusinfektsioonist või ka bakteriaalsest infektsioonist vabaneda. Enamasti meil läheb vaja aga ka seda järgmist etappi, mida kutsutakse omandatud immuunsuseks. Kui nüüd sellesse protsessi minna natukene sügavamalt sisse, siis kõigepealt kudedes on olemas antigeeni esitavad rakud, ehk siis dendriitrakud, sellised kenad jätkeid omavad rakud. Viirusinfektsiooni korral on meil põhiliselt 2 omandatud immuunsuse mehhanismi, mille abil selline viiruse vastane võitlus toimub. Nüüd järgmine põletav küsimus on see, et kas immuunsüsteemi saab mõjutada ja mida igaüks meist ise saab ära teha selleks, et olla tervem ja mitte nii kergesti haigeks jääda. Teine võimalus, kuidas immuunsüsteemi häirida, on ebatervislik eluviis. Ja eelkõige siis, kui rääkida nendest erinevatest variantidest, kuidas immuunsüsteemi kahjustada, siis vähene uni, ebatervislik toit, stress ja ärevus ning vähene liikumine on kindlasti sellist 4 põhilist tala. Et rasvkude on samuti päris oluline immuunorgan ja sisaldab üsna palju erinevaid immuunrakke, nii lümfotsüüte kui neutrofiile kui makrofaage. Ja mida rohkem on rasvkude, seda suuremad muutused sellest tekivad ja seda rohkem tekib seda nii-öelda kroonilist alaägedat põletikku. Ja selle graafiku paremas servas on siis ära toodud ka mõned olulisemad põletikumediaatorid, mida seostatakse metaboolse sündroomiga ja immuunsüsteemi kahjustava funktsiooniga. On teada, et metaboolse sündroomiga inimesed on vastuvõtlikumad erinevatele viirusnakkustele ja samuti ei ole nende vaktsineerimiste järgne immuunvastus nii tõhus, et antikehade tasemed kipuvad olema madalamad. Ja selline pidev krooniline stress on näidatud, et mõjub immuunsüsteemile halvasti. On tehtud uuringuid näiteks selliste inimestega, kes peavad pikka aega hooldama lähedast kodus, mis on väga suur koormus nii psüühiliselt kui füüsiliselt. Ja on nähtud, et tõepoolest erinevad immuunfunktsioonid nendel inimestel kannatavad ja nad kipuvad haigestuma kergemini. On täheldatud seda, et tippsportlased on justkui vastuvõtlikumad viirushaigustele.
Kas see toimub nüüd otseselt läbi immuunsüsteemi, ei ole tegelikult ikkagi veel päris selge, sest et on teada, et sportlased kindlasti võistluste ja treeningute käigus puutuvad kokku suure hulga erinevate inimestega, kelle hulgas võib olla nakatunud indiviide ja nad lihtsalt selle tõttu saavad kergemini nakkuse. Aga tervisesport on täiesti kindlalt immuunsüsteemile kasulik ja on tehtud ka uuringuid selle kohta, kuidas füüsiliselt aktiivsete inimeste immuunsüsteem seisab kauem noor ja on võimalik seda immuunsüsteemi vananemist isegi teatud määral tagasi pöörata.